Malay ni. Ano yun? Tapos 150. This is the parking lot. There's a basketball court, which is in fact now unmarked local. Petty. All this way. And the statue. So you can relax here. This is Ateneo Town Hall. Driving with it. Ateneo. Driving with it. It's about 7. Another statue. This is the road to Alaminos. This is the road to Burgos.